APHLC rat chari asong atum pen Bithung Rengthama constituency along amur kechejeng pon along raikom saikhi atum tudun pakchik kekham khedun asai kedeng pon. Rongkhang havar amei atum pen chingvai chingsai ajai mek kepado pon. Daihri atovar non malom selam pon bomlo. APHLC Chinthong CC committee atum pen pherangke amei kangni pon. All Party Hills Leader Conference mari thihek pen APHLC rat chari atum pen Mijang Karbi Anglong jasemet pet Vothatlangso LAC angkang along Article 244A mate Autonomous State non kachiri pon sorkar atum pen prapjin pen pachun serak nangji pu kachesong pon dote sangse pini asonsi pini lethot sami Bithung Rengthama constituency angkang along sami Tumpreng hithi along APHLC rat chari atum pen Article 244A aputhak prapjin pen pachun nangji pu alanglitum armu kachejeng pon pado pon. Labangso armu kachejeng pon along APHLC rat chari aphan aning kachethe ongdung arat atum chetodun pensi erset prungset pen armu kachejeng asai deng pon. APHLC atum armu kachejeng pon along raikom saikhi atum tudun pakchik kekham khe asai deng ponlo. Bonsitame lapu anat APHLC rat chari atum pen sitame alanglitum kengkam isinat alanglitum aphi chejorjesi alanglitum labangso armu kachejeng pon alanglitum ington pon pipin. আমি কি চিন্তা? আমি একো চিন্তা নাই। Labangso armu kachejeng pon kedam bom ahut japu anat raikom saikhi atum pen kekham khedun bom ahut apor ahut sitame APHLC asong japu Dhaneswar Rongphar, Chesong Bey, Milong Kiri Teron, Anand Phangcho atum aphan neping nang pon cheklo. আমি কোঅপাৰেট কৰিম। কোঅপাৰেট কৰক, আজি কৰক, আজি কৰক, আজি কৰক, আজিতো কৰক, আজি কৰক, ৰেলীটো নল'ব, অনুৰোধ কৰিছোঁ। Short, short. নহয়, নহয়, আজি নহয়। আজি only 500 meter. Raikom saikhi atum pen Dhaneswar Rongphar aphan kenep kangnang pon bom apor ahut sitame lapu anat Dhaneswar Rongphar pen rat atum aphan kethan petkang, rat atum aphan kethan tekang mate kepachini tekang ke Hemprek apharman kachesong ame adim mentune sida pamet nangne, khei longri apharman kachesong ke sonsuri kesung kedovekji, lasi ningbi nangne, ilitum akemang chunche tik ke kachesong abang ington pon nangne, lapen kachesong ame adim pamet nangne pusi APHLC rat chari atum aphan than tekang. Nelitum pateng nang bengsan atum rat atum aphan ning chepabot nangne. Kachesong abang ke, kachesong ame adim abang la-an sose si pakar nangji lalo. Neli ahin ke. Democracy nelitum ahok pen akangsai nangji. Hemprek lalo nelitum jai. APHLC asong atum pen labangso mass rally jutdet pen aphi APHLC asong japu Bikram Hanse pen kaningje pon ateng ke BJP RSS atum nelitum APHLC aphan rally kedam along nangkekhangdun lapen raikom saikhi atum aphan nangketoi un-an le nangtheng nangchenek sitame APHLC asong aphan kekroi arat atum lapen Sixth Schedule ingtang nangji lapen Article 244A chun cherak nangji pu rat atum akachesong pon ame adim lapen nang labangso kachesong along ke nangkham khedun un-elo pusi alangli ahin pen rat athengno lamjai pon. প্ৰচেছৰ ৰেলী কৰিছো। আমি এই প্ৰটেষ্টটো কৰি দমকল এটা লাগে এইটো নহয়, ৰেচন কাৰ্ড লাগে এইটো নহয়, অৰুণোদয় স্কিম কাৰণে নহয়, গাৰ্ল ৱাৰ কাৰণে নহয়, ৰাস্তাৰ কাৰণে নহয়। Article 244A immediately implement কৰিব লাগে। আৰু যিমান এৰেষ্ট কৰিছে illegally, illegal duty কৰাৰ পিছত আমাৰ পুলিচবিলাক ইলিগেল ডিউটি কৰি কিনি এৰেষ্ট কৰিছে, এই ক্ষেত্ৰত আনকণ্ডিশ্যনেলি ৰিলিজ দিব লাগে। যদি ৰিলিজ নহয়, we are going to ঘেৰাও বৈঠালাংচ' police station, Dongkamukam outpost আমি ঘেৰাও কৰিবলৈ ৰেডি হৈ আছো। Thaksi penap abangke nombor throksi Kopili homosti along Telehor 2, Tharve Hidi lapen Kheroni pathu aklam alongsi ilitum labangso armo chejeng penap dothupo. Ladet te Hamren homosti ilitum dampo, kapajutsi lapen Prime Minister aphan, Delhi government aphan lapen President of India aphan hemprek aputhak lo kapaleji, lake tarik 1 Hamren DC office alongsi itum thondampo. Thondam itum amuluk ongdung pen hemprek kenangvek arat atum an itum dampetsi memorandum DC an pajirdam nangpo, President of India along lepo, Government of India along lepo. Kadokave ta nangchetongdun lang dei. Non nithom angbong ilitum patang nanglang, ingsamjin pen ilitum non chesong nanglang. Kadokave ta kroilo ke dei. বুলি ক'লেনো গোটেইখিনি যাম। অ, হ'ব, হ'ব। অ। আমাক 1 বছৰ হওক বা 2 বছৰ হওক থাকিম তাত। জেলত ভাত খাম আমি। আমি কি চিন্তা? আমি একো চিন্তা নাই। Nijang Karbi Anglong Rongkhang havar amei atum pen Thangthang niphai 26 arni chingvai chingsai ajaimek dengponsi rat atum pen anisan chupun linsi Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along kachepatedunji aphan semi chingvai chingsai ajaimek dengponthu. Lasonsi aningkanvang ason thakthaksi penang 2023 Karbi Riso Nimso Rong Aje along semi Rongkhang havar amei atum pen semi chepatedunsi penang an anong-e semi chepalongdunlo. Kengthir kekan, kechengsi anong-e, tomo patar ingdeng hini anong-e, kengdongdam kedam kethom anong-e, lun kimi kelun ingdeng hini anong-e, jongboho kethom anong lapen pongsi kevut along semi ingdeng hini anong-e chepalongdunsi Rongkhang havar amei atum pen semi Rongkhang havar arat atum pen semi nongve vanpilo. Lasonsi moneng ingdeng 50 along semi Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along semi kachepatedunji aphan semi Rongkhang havar amei atum pen chingrumsi kadokave rat atum pen anisan chorapetsi labangso amei ingsamjin pen pachunpon. Lapu anat pherangke athengno pen Beleswar Hanse pen kepachinipon ateng ke penang pen Karbi Riso Nimso Rong Aje along kachepatedun labang ke ningkan phli an choktanglo. Lapen kevangsilang aningkan an semi Karbi Riso Nimso Rong Aje along ke Rongkhang havar amei atum pen ke kachepatedunverji aphan semi chesikponbompo. Penang aningkan Karbi Riso Nimso Rong Aje kachepatedun ahut dihin amonat kacherapdun aning keme pen Rongkhang local MAC Longbison Bey aning keme pen kacherapdun thek apot Rongkhang havar amei atum pen semi suri suri akero pajirpon. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Karbi Riso Nimso Rong Aje chepate tara along selong dolo. Netum dak Rongkhang havar amei pen chepatedun kelongdun an anong-e ta pini itum dak than thili chiki kado, lasi so than thili chethok alongsi itum kadokave aphanta chehanglo, chehang alongsi ladak kadokave ta halaso dak kelongdun an anong-e ta kachepajirlo pini sorni abangke, lasi netum kachingrum alam thek kelonglo. Laso aphuthak abangke kadokave son throksi bak do kelongdun. Isi ke first prize abangke kengthir kekanlo. Kengthir kekan. Sonni abangke lunlo. Lun. Lun dak solo la, sorlo si lundun. Solo lo. Lapen son thom abangke isi ke tomo chepatarlo. Son phli abangke kengdongdang ekatlo. Lapen jongboho kecholo. Lapen tomo chepatar. Tomo chepatar. Ningkan kethom avelang, la ningkan phli lo pining pen. Kedamtang ningkan kethom ta netum panglele pinlang nong-e ke abangke. Tangte mo kevangjilang mo ephrang ta nanglitum lapuson pining ason nakthang mate kedamtang ason nak. Chesik kepo, lapen chesik ke mane chesik sedang iphansi non ta dak chingvai ponlo. Laso chingvai abangke netum prapjin pen ladak non Rongkhang havar amei along, la kethir thedet ke maiphu abang thir thedet la, lasi laso maiphu jongsi thirlo pulote, pining pen masi netum ke rehearsal mo nangklang pen masi, la maiphu jongsi kethir pulote, moning ningkan ingdeng 50 aphanta, non pensi netum abangke chesik kepo. Abangke holo tangka ke kaita dor, kaita dor de, tema, ta kedamtang la ningkan kethom netum chepatedun abangke, netum MP kedokok pen penang nangkejoi dolo, lasi non lethot ta itum la MAC nangrap nangketolo, lapen MAC chot ta kali, itum ladak Rongkhang arlo penang na thekmuchot, tangka maha kedo atum nangcherap nangchetudun masi, tangka maha amu abangke dor-o ta pupe, dor-i ta pupe, seta lapu lapen masi patuk parang masi itum akam abangke pachunilo. Ke tangka maha abangke kenangsot ta ke. Okpet abangke itum non itum a Rongkhang MAC ke minsa EM le kelong kali, puvoiphit seta alangli lakh ni, lakh thom bak do alangli nangcherapdun halo alangphan special ke, itum la Rongkhang, la havar Riso Nimso Rong Aje pen alang, ki koi, committee pen, havar committee pen ke, itum a MAC aphansi choro nangkokpo. Nelitum dak kachingrum aphuthak nelitum aphan thek nangpachini-ik tha. Kardom. Pini dak kachingrum nangkok athe abangke lahelo. Kedamtang ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje chepate tara along selong dolo. Netum dak Rongkhang havar amei pen chepatedun kelongdun an anong ita pini itum dak than thili chikhi ta do, lasi sa than thili chethok alongsi itum kadokave aphanta chehanglo, chehang alongsi ladak kadokave ta halaso dak kelongdun an anong ita kachepajirlo pini sorni abangke, lasi nelitum kachingrum alam thek kelalo. Laso aphuthak abangke kadokave son throksi bak do kelongdun. Isi ke first prize abangke kengtirikan lo. Kengtirikan. Sonni abangke lun lo. Lun. Lun ta solo lo, so-arlo si lundun. Solo lo. Lapen son thom abangke isi ke tomo chepatar lo. Son phli abangke kengrong dang ekat lo. Lapen jongboho kecho lo. Lapen tomo chepatar. Tomo chepatar. Ningkan kethom elang, la ningkan phli lo pining pen na. Kedamtang ningkan kethom ta nelitum panglele pinlang nong-e ke abangke. Tangte mo kevangji lang mo ephrang ta nanglitum lapuson pining ason nakthang mate kedamtang ason nak. Chesike po, lapen chesike mane chesik sedang iphansi non ta dak chingvai ponlo. Laso chingvai abangke nelitum prapjin pen ladak non Rongkhang havar amei along, la kethir thedet, kethir thedet ke meiphu abang thir thedet la, lasi laso meiphu jongsi thirlo pulote, pining pen masi nelitum ke rehearsal mo nangklang pen masi, la meiphu jongsi kethir pulote, moning ningkan deng phokep aphanta, non pensi nelitum abangke chesike po. Abangke holo tangka ke kaita dor, kaita dorde, tema, ta kedamtang la ningkan kethom nelitum chepatiri abangke, nelitum MP kedokok pen penang nangkejoi dolo, lasi non lethot ta itum la MAC nangrap nangketolo, lapen MAC chot ta kali, itum ladak Rongkhang arlo penang na thek muchot, thek muchot, tangka maha kedo atum nangcherap nangchetut masi, tangka maha amu abangke dor uta pupe, dor ita pupe, seta lapu lapen masi patu parang masi itum akam abangke pechunilo. Ke tangka maha abangke kenangsot ta ke. Okpet abangke itum non itum a Rongkhang MAC ke minsa EM le kelong kali, puvoiphit seta alangli lakh ni, lakh thom bak do alangli nangcherapdun halo alangphan special ke, itum la Rongkhang, la havar Lisu Bose Aurangzeb na alang, ki koi, committee pen, havar committee pen ke, itum a MAC aphansi choro nangkokpo. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency parlopon angkang Daihri atovar non malom ke selam pangcheng ponbomlo. Labangso atovar aphrang abangke rat atum kedam kevang kacheleng pini an kesung dopon nanglo. Bonsita non abangke masapso kejok van dopo pusi rat atum pen sining arong paklang pon rinti. Lapen non labangso atovar keselam pon along black topping atovar abang selam pon pame asonte mesenji pusi hadak kedo arat atum pen choningri pon. Lapen labangso atovar keselam pi pon thek apot hadak kedo arat atum pen EM Richard Tokbi lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen lakha 17 Bokajan LA Doctor Numal Momin atum aphan rat atum pen choro pajir pon. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Tangpidetlo pulote nelitum ning arongpikpo. Athe ke, wan kesung pen abangke, jam kevang abangke jokpo. Tangte aphrang la tovar nangbonai ne se ko-an bak lapu arong arat atum sung-iklo, laso aputhak kethan pachini. Kedamtang kesung ke lake chethan un-elo. Hala bus atum Diphu pen dak Daihuri an bus atum do. Hala bus atum aphanta engine sodun thuduk titi an an lo he. Mane la-an nangkesiksak atovar kehingno seta alangtum tame dak arat nangkematha pen la Diphu pen dak bus pasuli-det atum aphanta hedi. Laso dak arat atum ta sung kesungpiklo laso aphrang abangke. Mane chethan un-elo jo. Alam abangke. Aphrang abangke dak nelitum pen gari pen kedam ahut, halaso apor ho abangke nelitum dak pen Lobonghat an minute 40 dak pali un. Ta laso dak angbong abangke la non ningkan 4-5 angbong abangke Lobonghat an itum paliji aphan 1.5 ghonta nangji gari pen. Ghonta nangji. Sitame non abang thekthu longlo, la jongsi nangpatang pilo pute ako kra thuchetpo pu jala he. Thuchet. Tangte local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM akhai Richard Tokbi aphan pilon te nanglitum kipuji ke, kachoroji ma laso kali aputhak nangbonai pi aputhak. Pen neli pulo ma didi, je Doctor Numal Momin lapen ke Karbi Anglong CEM, lapen dak local MAC non EM lo. Alangtum kadokave chingki chingvai pensi so akam abangke nangklemlo pusi nelitum kadokave ta chini de he. Kalang dei. Lasi labang kethom aphanta choro rat pen lo. Ko-an bak nangli ning arong labangso ali nangkeselam pi apot ke lapu nanglitum non arat amat abang. Neli arongpik puta pupe lang. Ako ining ta oivik pu ta pupelo. Athe abang ke avepin pen non klempo pulo, keklem ta non nangchenglo mati di. Lasi mo tangdet ansi amut ake arong pu pu jalo. Tangte sir labangso scheme ke kopi a-scheme lo la non la ar klembom ke? Scheme abang ke lake Chief Minister Puki Pot Asuni pulo ne pini laso scheme pen bon la. Kalang di. Nangli. Thangthang niphai 26 arni Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo pon Morotobi arong along APHLC Chinthong CC atum pen pherangke amei ingni pon. APHLC Chinthong CC committee ahin pen SMC president klembangphu Muniram Teron aphan SMC president pen menmen kepasuntuk ajoksi labangso pherangke amei kangni pon. Muniram Teron alangli ke inut aphrang abang ke BJP asong along kangtangkring abangphu lo sitame alangli kopi koson pen lone APHLC aphan aning kachethe ajok alangli hem along ke chetar pon BJP alama pasun pon tuksi puthot APHLC alama si chetar ponlo. Laso ajok pen alangliphan thangnat kachingki kachethan avepin pen menmen alangliphan school MSC president arpu pen sitame pasun pon tuklo. Berlo sitame aron ateng pen latum klemklelang. Mane to dak sitame neli headmaster neli along vanglo, alangli ta pulo isi resolution do nai, laso resolution along abang alang ta signature pidun nanglang, seal stamp ta theng longlelang, an neliphan ta lahai birta ave, neli amat sitame signature chepidun nangle, seal maridun longlelang sitame laso kagos konatlo pulo, laso kagos ke angsong le-etlo pusi neliphan than pachinilo. Lasi laso aputhak abang neli ako isi kipu kangtung thu abang lasonlo. Je neli BJP asong che-o pen APHLC asong kedun apot tong ke laso klem longle pu ma, mate neliphan nangther nanghap chot ma. Jongsi ongdung along tin along sitame lason kether kehap do pusi non nelitum ason rat ahongjai rat athengno social media along kechipi aphan, chipi thekji aphansi neli chiningrilo. Tangte nangli non abang ke aphrang nangli abang ke pini lo BJP alongsi klembomlo. Tangte non abang ke APHLC along kopi aning chethe si nangli lapu kachepa-okdunlo? Labangso aputhak abang ke neli la-un-elo, ahoklo kedamtang ahut ke neli ta dak neli PS along mate neli adim along abang ke neli ta inut social activities akamsi klembomlo, lapen rat asai akamsi neli klembom. Sitame kedamtang ningkan pho angbong sitame neli klemdunlo, lasi non kevangji apor abang ke neli isi ning achethe APHLC mane ring tangkring Karbi Anglong Dima Hasao chethangplup asong lo, lasi laso asong along neli ning kachethedun abang lapulo je song ko-an ne dolo Hemprek amen pen, sitame latum abang ke dodepin, mane non stop pen alangtum abang ke Hemprek ajoine latum sangsepin pen latum mei thai pu sitame non anta ingtonte, lasi ning kachethedun abang ke alangtum abang ke ahok ahak Karbi Anglong arat aphan Hemprek ap chesong pivekpo, la rat akar-i Article 244A aputhak alangtum chesongvekpo pu neli ning kachethedun pensi neli labangso APHLC asong abang ke neli ning klarsap pen neli mane jari chepa-okdundetlo. Lasi neli kepuji abang lalo je kedamtang apor ho nelitum aphan penang amonit atum nang-arboklo je alangtum ke BJP asong pen le mane kong heri pulum APHLC kedun kali pu ta nelitum aphan arbok. Sitame nelitum along a-proof do, kedamtang alangli Horen Sing Bey MP kethur sitame neli polling station along abang ke nelisi BLA 2 lo, plus nelisi polling agent kedo lo, neli lahai a-documents ta non do. Ako second vangthulo MLA election ahut sitame neli BLA 2 lapen ke polling agent ta neli Rupsing Teron akehai apharman te nelisi dodunlo. BJP a-ok ahut si dolang isi alam. Mane nelitum neli abang ke APHLC kejoin pu ke avelang. Sitame laso aputhak abang neli puthot nephi kachirui thusi BJP along kengkam kachi-or thunji abang ke neli ke avelo. Neli ke sidha sidhi lo non pu pen nangtetanglo, neli ke latum asong dotik abang ke neli ke pu APHLC aphansi jakong do-an sitame cherapdunpo pusi klardak vaisap pen neli rat ahongjai along paklangdetlo. Lasonsi Chandra Teron APHLC General Secretary ahin pen sitame tovar lapen arphek ador kavedet ajok mohol atum tangka akeli ke-en parpik ajok pen lamthe chepaklang pon lapen tovar sitame batai batai selampo pu lamthe chechak pondet aphi sitame pini arni ta labangso atovar kaselam ponpedet ajok alanglitum pen ningduk chepaklang ponsi labangso atovar prapjin pen kaselam ponji aphan alanglitum pen puthot chiningri ponthu. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. O Jharua mohol le punoi, amoholdar atum le punoi, la council pen tong kehang ke-ong arat lo ma, mate nang mohol atum tong dak a-BC akele ke-en ma, labang ta neli arju ingtung. Lapen anke lahui lahai an jodi nanglitum nangli mek kelang pachetang un pulote, kopi apotsi la tovar avedet abang ke kelang nang mek theklongdet ma pusi neli bang arju ingtung. Lasi non Anke kedamtang election ahut punoi a CM pen chenglok angton kethe keding atum ta chechak tekanglo, chiklo jon jon angbong lote laso tovar ke me-etpo, non ason gari ingdoi nanglo pu. Sita non ke apor nanglelelo, non chiklo jon lone, chiklo hini angbong aphi lo le pu tangte Chinthong ason gari ingdoi nanglepo. Lasi hau lahai an le nanglitum nangli mek nangli no kacheden thek pulote hala tovar dam mo ave. Hala kanglit kangther lahui pen le, la lahui abang le kam klem si neli ahin pen pudam. Lapen ke la ta isonlo, tovar ta isonlo, lapen ajahak jahak atum a-leader atum la-an set nanglitum la, nanglitum asong along nangchepa-okdunde pensi kether kehap ajakong do pulote la tovar ta cheklem oi, lapen hala nanglitum keduk kesung ta chemathatha. Nanglitum ko-an ne keduk kesung, Chinthong komatsi non me-et, kam keklem abang, tum asong abang kachiningri abang lapulo, Jaru along sita, Jaru along town an pen ke pakomtha, ilitum a-Karbi Anglong, Chinthong, ilitum West an ne lasonsi man pusi neli arjulong. Lasi la Jaru abang le kepekomlo pulote rat atum dak asapso avarsai doji, la mohol along pekomchet pulote aningkanvang ke sika phlisi kehumdi latum. Pining ke abak si sika phli kehumthu. Lasi laso abang ke nangtum ke rat aphan kanghon thek kali pusi neli ahin pen kejongdam. Lake rat aphan avi kangsit binong lo. Anke mo barikha ahut lote la tovar abang ke kanglit kangther pen pachingdoipo. Lasi laso abang ke nanglitum kethe keding la, ilitum Chinthong MAC pen chenglok ta, dak Chinthong apharman ne la tovar pen lok tong nanglitum election pathuipo ma, akaprek avedet pu ma. Ma remdet na mo tovar avedet, mo tovar nangbonai pipo pu mo than mo avedetji pu tong selamledetlo ma. Labangsi neli kachini kangtung. Lasi neli mo pen ningje le thot asonlo. Lasi latum election ahut tong ningje chot ma pusi neli pu dak. Election